Kayıt olmak için buraya tıkla. Tayo'nun kanalına üye ol ve en yeni videoları ilk gören sen ol. Rogi eşyalarını parka götürür. Herkes bunları hemen almak isteyecek. Rogi'nin hazinesi. Şuraya bakın. Çok güzel yermiş. Hayır, o Hayır onu ben benim. istiyorum. Hadi ama. Rogi tam bir melek. Sıraya girin lütfen. Biraz çabuk olun. Umarım herkes yakında gelir. Rogi'nin hazinesi. Günün sonu geldi ve küçük otobüsler uyumak üzere. İyi geceler Hana. İyi geceler, tatlı rüyalar size. Neden hala dışarıdasın Rogi? Yıldızları görmek istedim. Yıldızlar mı? Ama yıldızlar görünmüyor ki. Biraz önce görüyordum. Neyse, yatayım ben artık. Peki o zaman, iyi geceler. Ha? O ses de neydi? Ses mi? Ne sesi? Ben bir şey duymadım. Ama hala duyuyorum. Gerçekten bir şey değil. Neler oluyor? Rogi, bir dakika oradan çıkar mısın? Hayır. Çık dedim Rogi. Tamam. Aman tanrım. Bunlar ne böyle? Onları bir süredir topluyordum ama henüz çok fazla değiller. Garajında bu kadar fazla eşya biriktirmemelisin. Ama benim için çok değerliler. Çok mu değerliler? Hangileri mesela? Rogi, garajın çok dolmuş, sığamıyorsun bile. Onları çıkaracaksın, anlaştık mı? Tamam, anladım. Ertesi gün Rogi garajını temizler. O eşyalarla ne yapacaksın şimdi? Onları atmam gerekecek. Hepsi de çok güzeldi. Atacağım için çok üzülüyorum. Oh, Ne? harika bir fikrim var. Eşyayı sergileyip hepsini başkalarına vereceğim. Başkalarına mı vereceksin? Bunları mı? Evet, bunlara ihtiyacı olan birileri olmalı. Ha? İlk seçme şansını size vermek istiyorum. Almayayım, teşekkür ederim. Hadi ama bendensiniz. Alın, durmayın. Tamam. Ne seçsem acaba? Seçmesi çok zor değil mi? Durun yardım edeyim. Oh, bu nasıl sence? O ne? Tada! Ha? Dünyadaki hiçbir araba bunu takmak istemez Rogi. Ne? Nesi var anlamadım. İhtiyacım olan bir şey bulamıyorum. Ben de. Yok mu? Oysa ilk seçme fırsatını size vermiştim. Sonra pişman olacaksınız. Rogi eşyalarını parka götürür. Herkes bunları hemen almak isteyecek. Rogi'nin hazinesi. Şuraya bakın. Çok güzel yermiş. Hayır, o Hayır onu ben benim. istiyorum. Hadi ama. Rogi tam bir melek. Sıraya girin lütfen. Biraz çabuk olun. Umarım herkes yakında gelir. Bunları isterseniz bedavaya alabilirsiniz. Ha? Bakmak ister misiniz? Neden? Neden kimse eşyamı almak istemiyor? La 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 la. Ay. Merhaba Rogi. Ruby, bir şey lazım mı? Hayır. Sadece çöpleri temizlemek istiyorum. Ne? Çöp derken ne demek istedin? Bunlara ihtiyacı olan birine vermek için getirdim ben. Ama çöp yığını gibi görünüyorlar. Ha? Bak, kedi bir şey almaya Ha? gelmiş. Aa, Hey kedicik, ne istersen alabilirsin.
Ha? Neden gidiyorsun? Hey! Şimdi temizleyebilir miyim? Hayır, ben yaparım. Rogi eşyalarını hiç kimseye veremediği için çok üzgün. Aa, onları gerçekten çöpe mi atmalıyım? Rogi, Ha? eşyaları verdin mi? Sabah da böyle değil miydi zaten ha? Biliyordum. Tayo. Ha? Sanırım onları yarın atmam gerekecek. Sahi mi? Anlıyorum. Gidip dinleneyim biraz. Rogi. Çok mu kaba davrandım? Rogi'nin morali çok bozuldu arkadaşlar. Rogi'nin moralini nasıl düzeltebiliriz? Bir fikrim var. Nedir o? İnsanlara haber verelim ki Rogi'nin eşyalarına bakmaya gelsinler. Bu harika bir fikir. Gelen insanları gördüğünde Rogi çok mutlu olacak. Evet. Küçük otobüs Tayo. Küçük otobüsler Andy'den güzel bir resim yapmasını ister. Andy, gıdıklanıyorum. Neredeyse bitti. İşte tamam. Tada! Vay canına, harika görünüyor. Teşekkür ederiz Andy. Ne demek? Küçük otobüsler şehri dolaşıp herkese Rogi'nin hediyelerini anlatır. Merhaba Dory. Merhaba. Tayo, nedir o? Rogi bazı eşyalarını dağıtıyor. Bugün mutlaka garaja gelin. Çok eğlenceli olur. Anne, gidelim. Gidelim mi? Evet, lütfen gelin. Gelirseniz Rogi çok sevinir. Tamam neden olmasın? Evet. Belki ihtiyacınız olan bir şey bulursunuz. Gidelim mi? Ancak Rogi eşyalarını atmaya karar verir. İnsanlar neden eşyamın değerini anlamadı ki? Doğru yerdeyiz. Eşya dağıttığını duyup geldik Rogi. Çok güzel şeyler var burada. Çok heyecanlıyım. Çok güzel şeyler. Merhaba. Neden buradasınız acaba? Eşyalarına bakmaya geldim. Güzel ve eğlenceli eşyalar olduğunu duydum. Neredeler? Görmek için sabırsızlanıyorum. Gerçekten mi? Bir dakika bekleyin. Birçok insan ve araba Rogi'nin hediyelerini görmeye gider. Vay canına, ne kadar çok insan geldi böyle. Evet. İyi ki onlara haber verdin. Gördünüz mü işte? Bay Rogi'nin hazinelerinin ne kadar muhteşem olduğunu anlayın artık. Evet, tebrik ederiz. Gitmem lazım. Çok yoğunum. Bir sürü insan geldi. Sizce Rogi'nin eşyalarını beğendiler mi? Bilmiyorum. Umarım bazıları işe yarar. Vay be. İşte bu. Bu bana mükemmel bir şekilde uydu. Tam tarzıma göre. Yaşasın. Uzun zamandır böyle bir şey arıyordum. Sana çok yakıştı. Değil mi? Teşekkür ederim. O şeyi kimse beğenmez sanıyordum. Evet, ben de. Herkes Rogi'nin hediyelerini çok beğenir. Bu bir çöp tenekesi kapağı değil mi? Onunla ne yapacaksın ki? Ha? Evet, şimdi anladım. Hazır ol. Aferin sana Lucky. Vay canına. Rogi, bunu alabilir miyim? Elbette. Teşekkür ederim. Anne, hadi biz de bir şeyler bulalım. Tamam. Bu nedir? Bir halkaya benziyor. Vay canına. Bunu beklemiyordum. Bu dönen halkalardan. Dönen halka mı? Evet. Sopaya ihtiyacı var. İşte oldu. Şimdi izle. Vay canına, çok güzel. Bu çok eski bir oyuncaktır. Bunu bulacağımı sanmıyordum. Ama burada buldum. Rogi'nin garajı hazine evi gibi. Hazine evi mi? Sağ ol. Birçok insan Rogi'nin hediyelerini severek alıyor.
bu kadar çok beğeneceklerini düşünmemiştim. Ben biliyordum ama. Ha? Çok teşekkür ederim. Torunum ayıcığını gerçekten çok sevdi. Ona benim için iyi bak, tamam mı? Eşyalarını dağıtma işi bitti mi? Evet. Bu büyük kemik dışında. Ama bunu zaten atacaktım. Ha, kemik mi? Evet, şuradaki kemik. Çok büyük değil mi? Dur. Ne oldu? Boyutu ve şekli olabilir mi? Oh, Küçük otobüsler birkaç gün sonra müzeye davet ediliyor. Vay canına. Gerçekten çok güzelmiş. Muhteşem. İşte Bay Rogi'nin bulduğu dinozor kemiği. bu büyük dinozorun adı Tiranozor. Bu bütün dinozorların en vahşisi ve en güçlüsüdür. Dinozorların kralı sayılır. Bu iskeleti küçük otobüs Rogi sayesinde tamamlayabildim. Teşekkür ederim. Tebrik ederiz Rogi. Seninle gurur duyuyorum. Kararımı verdim çocuklar. Hangi konuda? Bundan sonra daha çok şey biriktirmeye çalışacağım. Ha? Yerim kalmayabilir. O yüzden bazılarını sizin garajlara atabilir miyim? Rogi'nin işe yaramaz gibi görünen çöpleri aslında birer hazineymiş. Rogi temizlik yapıyor. Hava çok güzel. Temizlik arabası Ruby oyun parkına gider. La la la. La la la. Ha? Bu da ne? Bu çöpleri buraya kim yığdı? Hemen toplamam lazım. Dur! Ha? Ne yapıyorsun sen? Temizlik yapıyorum. Birileri buraya çöp yığmış baksana. Çöp değil bunlar. Bu kendi tekerleklerimle yaptığım bir kale. Ha? Bunu yapabilmek için ne kadar uğraştım, haberin var mı senin? Hey, bu ne gürültü böyle? Pekala, bilmiyordum. Ama yine de bu şekilde çöp yığmak tehlikeli bir şeydir. En iyisi kaldıralım ha. Kaleme Ha? çöp mü dedin sen? Neler oluyor burada? Kendi tekerleklerimle yaptığım kaleye çöp dedi. Kalemi kimseye kaldırtmam. Hayır. Eyvah, ne yapacağım ben şimdi? Galiba süpürgelerimden biri kırıldı. Durum çok mu kötü Hana? Maalesef süpürgelerin hepsi zarar görmüş. Hepsinin yenileriyle değişmesi lazım. Hepsi mi? Yeni bir süpürge seti sipariş etmek zor bir şey değil ama parçaların teslimatı 2 gün sürebilir Ruby'cim. 2 gün mü? 2 gün boyunca şehri kim temiz tutacak peki? Buldum. Eski süpürgeler bir yerlerde duruyor olmalı. İdareten onları kullanırız. Ha? Eski süpürgeler bunlar mı? Ha? Ama Ruby'ye biraz büyük geldiler sanki. Şu an için elimizde bunlardan başka bir şey yok. Ne yapacağım ben şimdi? Temizlik bir gün bile aksarsa her taraf leş gibi olur. Hep senin yüzünden Rogi. Ne? Benim yüzümden mi? Çöplerden yaptığın kalenin yüzünden Robi'nin süpürgeleri kırıldı. Buldum. Eski süpürgeler sana tam gelir Rogi. Bana mı? İşte bu kadar. Öyle mi? Evet, tam oldular. Bunlar sana çok yakıştı Rogi. Artık Ruby'nin yerine yerleri sen süpürebilirsin. Pekala. Temizlik işini Ruby'den devralıyorum. Emin misin Rogi? Senin için çok zor olmaz mı? Rogi'nin altından kalkamayacağı iş yoktur. İzleyin ve görün. Her yer pırıl pırıl olacak. Evet. Ruby sen yarın tatile çıkarsın. Rogi de senin yerine şehri temizler. Tamam pekala. Yarın bizimle birlikte piknik yapmak ister misin sevgili Ruby? Ne, piknik mi? Evet. Hem eğleniriz hem de temiz hava almış oluruz. Ne dersin? Ne demek? Çok isterim. Teşekkür ederim Rogi. Böylece Rogi bir günlüğüne temizlik arabası olur. Ruby de arkadaşlarıyla piknik yapar. Rogi hadi uyan bakalım. Temizliğe başlamalısın canım.
Ama güneş bile doğmadı daha. Gece boyu biriken toz, kir ve çöpleri temizlemen lazım. Robbie her sabah yapıyor. Ama diğerleri de hala uyuyor. Hadi ama göreyim seni Rogi. Peki o zaman. Çok ama çok uykum var. Ben bu temizlik işini nasıl kabul etmişim? Rogi! Merhaba Pet. Hayrola, erkencisin bugün. Bugün Robbie'nin yerine ben temizlik yapıyorum. Ne kadar hoş bir jest. Güzel şehrimizi bugün Rogi temiz tutacak, öyle mi? Ben mi? Tabii ki. O zaman kolay gelsin. Sana güveniyorum. Teşekkür ederim. Yerleri süpürmek düşündüğüm kadar sıkıcı değilmiş. Güzel havada gezmeye çıkmak ne güzel değil mi Ruby? Kesinlikle. Tazelenmiş hissediyorum. Bugün bolca eğlenmeye bakalım. Peki. Ha? Bir şey mi oldu? Olamaz. Ha? Ne yapsam acaba? Oh. Bunları hemen temizlemeliyim. Doğru ya, süpürgelerim yok. Ruby, temizliği bir günlüğüne unutup eğlenmene bak, tamam mı? Peki tamam. Rogi Rogi, Rogi Rogi. Fırçaların efendisi. Şıp şıp şıp, fış fış fış. Yerler oldu tertemiz. Ben Rogi Efendi her işin altından kalkar demiştim. O da ne? Hemen temizleyeyim şurayı. Temizlik benim işim. Ay. İnanamıyorum. Bunları ilk kez giymiştim. Sırılsıklam oldu. Ben çok özür dilerim. Olamaz. Dur, bekle Chris. Hey, nereye gidiyorsun? Önce şu çamuru temizle. Haklısınız, tamam. Neden aniden durdun? Çok özür dilerim. Şu çamuru temizlemeyecek misin? Çok geciktik. Yolu açar mısın Aç şu lütfen? yolu. Ne yapıyorum ben? Küçük otobüs Tayo. Ne kadar ferah bir yer değil mi? Ne iyi ettik de geldik. Gördün mü? Temiz havanın iyi geleceğini söylemiştim. Çocuklar, hadi şöyle devam edelim. Peki. Tamam. Sokakta bir sürü toz birikmiş. Hayır, hayır, hayır. Bugün işi düşünmemeye karar vermiştim. Orada da var. Hayır, hayır. Süpürgelerim de yanımda yok zaten. Ne oldu? Neden gelmiyorsun? Sorun yok, geliyorum. Şu dağınıklığa bakın. Daha fazla dayanamayacağım. Ruby! Ne yapıyorum ben? Daha da çok dağıttım. Ne yapıyorsun sen? Çöpleri bir araya toplayıp öyle atacaktık. Bunları neden dağıttın böyle? Ben özür dilerim. Toparlamak istemiştim. İyi niyetin için teşekkür ederim. Ancak daha beter olmuş. Bırakın burayı ben temizleyeyim, olur mu? Gerçekten çok özür dilerim. Şu lekelere bak. Biz toplarız. Hadi git sen. Peki. Ruby, sen iyi misin? İyiyim. Haklıydınız. Temizliğe hiç girişmemeliydim. Süpürgelerim de yok. Bozma moralini Ruby. Hadi daha güzel bir yere gidelim. Daha güzel bir yer mi? Bu parkı da temizledikten sonra işim bitiyor. Bu üstündekiler de ne? Temizlik mi yapmaya geldin yoksa? Evet öyle. Bir an önce de bitirmek istiyorum. Başka bir yerde oynayabilir misiniz? Pekala, tamam. Çok yoruldum. Temizlik arabası Rogi bence pek olmamış. Haklısın. Hey, baksana Sürat. Sana süper bir şey göstereyim mi? Göster bakalım. Yaşasın, sonunda bitti. Her yer tertemiz oldu. İzle beni. Bu arkadaşlar ne yapıyor acaba? Oley! Vay canına.
Muhteşemdi. Teşekkür ederim. Hey siz! Ha? Daha buranın temizliği yeni bitti. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz ha? Doğru ya. Sen temizlik yapıyordun. Unutmuşum. Özür dileriz, tutmayalım seni. Hadi gidelim. Durun kaçmayın. Şunların yaptıklarına bakın. Yapacak bir şey yok. Tekrar temizleyeceğim. La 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 la. Robin'in işi bayağı zormuş meğerse. Vay ne kadar güzel bir yere geldik. Değil mi ama? Biraz önce olanları unut ve bahçenin tadını çıkar. Tamam. Gani yakala Ha? beni. Ha? Kaç kaçabilirsin. Çiçek yaprakları. Ay. Hayır olamaz. Özür dilerim. Yapraklar lastiğime yapıştı da. Sorun değil. Ama Ruby, çiçek yaprakları pis bir şey değil ki. Bilmiyorum. Şunların güzelliğine baksana. Oley! Bu yapraklar sana ilk başta tuhaf ya da kirli gelmiş olabilir. Ama sence de şu an onlarla çok güzel anılar biriktirmiyor muyuz? Bu çöp değil. Kendi tekerleklerinle yaptığım bir kale. Rogi. İşim bitti. Rogi. Aferin sana Rogi. Biz geldik. Döndünüz mü? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Üstün başın çamur olmuş Rogi. Kim bilir ne kadar yoruldun. Hiç yorulmadım. Hatta keyif bile aldım. Öyle mi? O halde yarın da sen yap. Hayır. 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 Rogi, dünkü davranışlarımdan dolayı senden özür dilerim. Kalen senin için değerliydi ama ben ona çöp deyip durdum ve kaldırmaya çalıştım. Sorun değil. Aslında ben de bugün temizlik yaparken bir şey öğrendim. Meğerse yaptığın iş ne kadar zormuş onu anladım. Rogi. Tada! Arkadaşlar bakın, yeni temizlik aletleri bugün geldi. Yarından itibaren herkes gerçek görevine geri dönebilir. Çok sevindim. Zaten bugün çok yorulmuştum. Hani keyif almıştır Rogi? Rogi ile Ruby bugün birbirlerine anlayış göstermeyi öğrendi. Hoşgörü çok güzel bir şeydir. Lütfen beni seç. Yine çok güzel bir sabah ve genç taksimiz Nori çok yoğun çalışıyor. Merhaba Nori. Günaydın. Haftaya yapacağımız eğlenceyi unutmadın değil mi? O haftaya mıydı? Ne yalan söyleyeyim unutmuşum. Yani kiminle gideceğine hala karar veremedin mi? Henüz değil. Geçen sefer Suratlı ile gitmiştin değil mi? Bir de şarkı yarışmasına katılmıştınız. Her sabah güneş doğar doğmaz kalkıp işe giderim. Benim adım Suratlı. Bu ne böyle? Berbat söylüyorlar. Daha fazla katlanamayacağım. yemek Bence güzel şarkı söyleyen biriyle gitmeyi düşünsen iyi olur. Görüşmek üzere. Güle güle. Bu defa kesinlikle rezil olmayacağım. İyi de kiminle gidebilirim? Bir hızlı, bir yavaş. Kim söylüyor bunu? Sesi güzelmiş. Bu Tayo. Gidip onunla konuşayım. Tayo. Nori merhaba. Güzel şarkı söylüyorsun. Yapma, beni utandırıyorsun. Dinle Tayo. Benimle birlikte bir eğlenceye gitmek ister misin? Eğlence mi? Evet. Diğer tüm taksiler yanlarında bir arkadaşlarını getiriyorlar. Geçen defa Suratlı ile gitmiştim ama bir felaketle sonuçlandı. O yüzden bu seferkine senin gibi güzel şarkı söyleyen biriyle gitmek istiyorum. Bence bu tam Rogi'ye göre bir iş. Rogi. Biliyorsun ben gerçekten çok iyi bir şarkıcıyım. Hatta Tayo'dan bile iyi olabilirim. Sahi mi? Elbette. Tamam, bir şarkı söyle. Peki madem ısrar ediyorsun. Rogi Rogi, Rogi Rogi. Ben süper bir otobüsüm. Vın vın vın. Bam bam bam. Hızlı gitmeyi çok severim. La la la. Rogi Rogi. Rogi yeter. Süper. Nasıl buldun? İyiyim ama değil mi? Ama
Rogi, önce Tayo'ya teklif etmiştim. O yüzden onunla gitmem gerekiyor. Tayo, lütfen. Rogi ile oraya gidemem. Evet, doğru söylüyorsun. Tamam, ben gelirim. Sağ ol Tayo. Ne? Güzel, o halde prova yapmak için yarın sizin garaja gelirim, tamam mı? Tamam. Ha? Nori, söylediğim o şarkıdan sonra hala Tayo'yla mı gitmeyi düşünüyorsun? Yarın görüşürüz, hoşça kalın. Rogi, sonra görüşürüz. Tayo! Ne? İkiniz Rogi'yi beğenmiyor musunuz yani? Görürsünüz siz. Ertesi gün Tayo ve Nori garajda prova yapıyor. Ben Neşeli Nuri. Harika. Seninle çok iyi bir ikili olduk. Evet, öyle görünüyor. Siz buna şarkı mı diyorsunuz? Neler yapabildiğimi size göstereceğim. Bir daha söyleyeyim mi? Tamam. Her sabah güneş doğar doğmaz. Ben küçük otobüs Rogi. Küçük otobüs Rogi. Rogi. Ha? Ne oldu? Bir sorun mu var? Neden çalışmamızı bölüyorsun? Görmüyor musun? Prova yapıyoruz. Ha? Ya ben sadece şarkı söyleyerek geçiyordum. Size engel olduysam özür dilerim çocuklar. Na na na. Hadi Na na. baştan alalım. Ha? Vurum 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 yolda gidiyoruz. Çok heyecanlı. Vurum vurum vurum. Rum, rum. Ben genç bir otobüsüm. Rogi. Ha? Rogi, sürekli bizi durduracak mısın? Kim durduruyor ki sizi? Dedim ya, ben buralarda dolaşıyordum. Rogi, sana söyledim, burada prova yapmaya çalışıyoruz. Tamam. Size iyi provalar. Ben gidiyorum. Gitti mi? Evet, sanırım bu kez gitti. Sence neden Rogi böyle tuhaf davranıyor? Neyse, Rogi gittiğine göre provamıza devam edebiliriz. Tamam. Hazır. Başla. Sabah uyanır Ben sabah güneş doğar doğmaz İşe giderim. Süper otobüs Rogi. Nam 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 nam. Yemeği severim. Pam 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 pam. Şarkı söylerim. Hadi ama Rogi. Atayo. Gidip başka bir yerde çalışalım. Rogi. Rum rum. Ne kadar heyecan verici. Ha, gidiyorlar. Benden kaçmaya çalışıyorlar. Hemen onlara yetişmeliyim. Burada rahat ederiz herhalde, değil mi? Evet, Rogi'yi göremiyorum. Hadi baştan başlayalım mı? Tamam. Sabah uyanırsın, güneş gökyüzünde pırıl pırıl parlar. İnanılmaz Rogi. Yıkanırsın, kahvaltı edersin, sonra gitme vakti. Ben süper otobüs Rogi. Yeni bir güne başlama zamanı. Gidiyorum. Vurum vurum vurum. Rogi. Heyecan verici. Rogi. Süper otobüs Rogi. Heyecan verici bir. Rogi. Ne? Neden bize engel olmaya çalışıyorsun? Yapma artık. Özür dilerim. Bunu kasıtlı olarak yapmıyorum ki. Sadece iyi şarkı söyleyebildiğimi size göstermeye çalışıyorum. Nori, beni eğlenceye götür lütfen. Ne? Dürüstçe söyle. Tayo'dan çok daha iyi değil miyim? Aslında Rogi, bunu sana en başta söylemem gerekirdi. Seni dinliyorum. Tayo senden çok daha iyi şarkı söylüyor. Bu yüzden eğlenceye senin yerine onu davet ettim. Ne? Şimdi lütfen bizi bir daha rahatsız etme, tamam mı? Tamam. Rogi. Tayo, baştan başlayalım. Küçük otobüs Tayo. Otobüs garajında gece vakti. Ama Rogi'den hala bir ses seda yok. Biliyorum, Rogi'nin kalbi kırıldı. Nereye gitmiş olabilir ki? Bakın işte Rogi. Rogi, neden bu kadar geciktin? Çok yorgunum. Hemen uyuyacağım. Dışarıda ne yaptığını merak ettim. Ben de öyle. O günden sonra Rogi sürekli geç kalmaya başladı. Rogi bugün de geç kaldı.
Ertesi gün Tayo mesaisini bitirmiş, otobüs garajına dönmek üzere yola koyulmuştu. Rogi'nin işten sonra nereye gittiğini çok merak ediyorum. Ha? İşte Rogi. Ama bu yol otobüs garajına gitmiyor. Onu takip edeyim. Bu yoldan gittiğini sanıyordum. Onu kaybettim. İşten çıktım, buraya geldim. Bu şarkı da ne? Şimşek gibi geldim. Rum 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 rum. Mesaim bitti. Rum rum. Ben inanılmaz Rogi eskisine Rogi'yim. göre çok daha iyi şarkı İnanılmaz söylüyor. Sesi Rogi. oldukça düzelmiş. Rogi. Bence günlerdir yaptığım provalar benim için çok faydalı oldu. Demek her gün buraya gelip gizlice çalışıyormuş. Ama bütün bunlar bir işe yaramayacak. Nori beni eğlenceye götürmeyi düşünmüyor. Artık şarkı söyleyebiliyorum. Rogi Nori ile birlikte o eğlenceye gitmeyi çok istiyor olmalı. Tamam, buldum. Ve nihayet Nori'nin sözünü ettiği büyük gün geldi. Tayo! Gitmeye hazır mısın? Ne oldu? O şeyin üstünde ne yapıyorsun? Bu sabah Tayo aniden rahatsızlandı. Kusura bakma Nuri. Bugün seninle gelebileceğimi sanmıyorum. Ne? Ama eğlence bu akşam. Sen gelemezsen oraya kiminle gideceğim? Üzgünüm. Ama istersen oraya benim yerime Rogi ile birlikte katılabilirsin. Ne? Rogi ile mi? Ama... Çalıştığımız şarkıyı bizden başka bilen bir tek Rogi var. Bence önce Rogi'yi dinle, ondan sonra kararını verirsin. Ama... Rogi, hadi söyle şarkıyı. Ben mi? Ya Nori sesim yine beğenmez. Hayır. Günlerdir buna çalışıyorum ben. Tamam. Bir deneyeyim bari. Sabah uyanırsın. Güneş gökyüzünde pırıl pırıl parlar. Küçük otobüs Rogi. Yıkanırsın, kahvaltı edersin. Sonra gitme zamanı. Küçük otobüs İnanılmaz. Rogi harika söylüyor. Başlama zamanı. Harika. Rum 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 rum. Olabildiğince mutluyum. Küçük arkadaşım Nori ve mutlu Rogi. Çok güzel söylediniz. Çok iyi bir ikili oldunuz. Rogi. Sanırım o gün sana çok kaba davrandım. Özür dilerim. Benimle eğlenceye gitmek ister misin acaba? Ha? Sanırım. Tabii isterim Nori. Sağ ol Rogi. Evet, işe yaradı. Ben hazırım. Artık gidelim mi Nori? Gidelim. İkiniz de muhteşem görünüyorsunuz. Gidip güzelce eğlenin. Tamam. Tamam. Görüşmek üzere. Güle güle. Tayo, kontrolünü bitirdim. Ama herhangi bir sorun göremedim. Hasta olduğundan emin misin? Ben galiba aniden iyileştim. Ne? Tayo başından beri numara yapıyormuş. Amacı eğlenceye Rogi'nin gitmesini sağlamakmış. Nasıl yani? Ben hep iyi şarkı söylerim.